Saluton al cio, jeni vu die vi, dio, kai hodiaŭ mi ne parolos tiom longe, ĉar mi ne volas fariĝi teda. Do, mi simple volas paroli pri, mi supozas, du aferoj. Unue, mi petas, ne, mi petegas, ke vi, unu lastan fojon, diskonigu nian monkolekton por Amikumu al ĉiuj el viaj amikoj. Mi scias, ke ĝis nun vi faris tiom multege, kaj ni kolektis pli ol 2000 eŭrojn, kaj tio estas tute freneza, sed mi petas, ke vi unu lastan fojon diskonigu ĝin. Ne por enspezi monon denove de viaj amikoj, sed por helpi reklami la apon, ĉar ni nun estas en la lastaj horoj de nia monkolekto. Estas malpli ol 60 horoj entute, mi kredas. Do ĉi tiu fazo, ĉi tiuj lastaj horoj estas gravaj por la reklamado de la apo, ĉar post ĉi tiu monkolekto dum mi supozas 2 monatoj ne tio multe okazas publike, ĉar ni programos la apon. Do ni devas fari tiom multe da reklamado nun, ĝuste nun, antaŭ ol la monkolekto finiĝos. Do mi simple petas, che denove, unu lastan fojon, diskonigu ĝin al viaj amikoj ĉe Facebooko, ĉe Twittero, ĉe la kutimaj sociaj retejoj, blogoj, repoŝtu al esperantistoj, kiuj ne emas uzi la interreton, kaj sendu artikolojn al la novaĵleterlistoj, kaj tio plu. Mi ne scias, sed simple helpu nin unu lastan fojon, kaj mi amas vin pro tio, kion vi jam faris. Vi jam faris ĉion eblan, dankon pro vi. Dankon pro tio. Kaj nun la dua afero, kaj por mi tre ĝoja afero. Ĉi-jare mi flugos al Germanio por partopreni en Yes. Yes estas la junulara Esperanto semajno. Mi partoprenos en la tuta evento. Estas iom amuze, ĉar nun la organizantoj ne scias, ke mi partoprenos. Eble post ĉi tiu filmo ili scios, sed jes, mi partoprenos, kaj ne nur mi partoprenos. Chuck flugos tien, Neil flugos tien, Judith flugos tien, ni ĉiuj kunvenos ĉe Yes por partopreni la eventon, sed ankaŭ por havi nian unuan oficialan kunvenon de Amikumu, kaj tio okazos dum la novjaro. Do mi tre ĝojas pri tio. Ĝi estas oficiala. Mi flugos tion kaj mi flugos tien, kaj tio estas ĉio. Do se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn ĉe Yes. Kaj se vi ne estos tie, mi flugos al via hejmlando kaj trovos vin. Kaj kiel ĉiam, mi volas danki miajn donacantojn ĉe Patreon, sed ankaŭ vi povas fariĝi Patreon subteranto se vi deziras. Estas ligilo en la priskribo sube. Donacu nun. Do miaj ĝis nunaj donacantoj estas: Alex, Chuck Smith, Craig Robinson, Elliot Jin, Jacob, Jake, John, Yo, JZ Knuckles, Lupe, Margarita Kilpak, Marvin Ants, Matthew Kova, Miguel, Rafa, Sarah SC, Shane Power, The Igor, Tommy Lindsay, Kai, Wayne Pierce.